Croeso cynnes I gwasanaeth teulu Gadeirlan Bangor. Ein themau mis yma yw Diolchgarwch, ac rydym yn ein darlleniadau o'r Beibl yn clywed hanes Noa. Ar ôl i'r llif ddod I ben, dyma Duw yn creu enfys yn yr awyr I ddangos ei bod am rhoi cymorth i'w bobl. Ac mae'r enfys wedi bod yn symbol pwysig o ddiolchgarwch yn ystod y 6 mis diwethaf yma. Wrth I ni ddangos diolch I bobl fel doctoriaid a nyrsys, helpwyr a gofalwyr, sydd wedi rhoi mor gymaint o cymorth I bobl ein gwlad. Diolch yn fawr iawn i'r plant sydd wedi cyfrannu, i'r rhieni a'r neiniau a'r teithiau sydd wedi rhoi help, ac hefyd dwi'n hynod o ddiolchgar mis yma eto I Canon Robert Townsend am ei cymorth technolegol wrth rhoi y darnau ffilm at ei gilydd. Gobeithio wnewch Chi mwynhau ein gwasanau. Darlleniad o lyfr Genesis. 40 diwrnod ar ôl i'r arch lanio, dyma Noa yn agor ffenest ac yn anfon cigfran allan. Roedd hi'n hedfan I ffwrdd ac yn dod yn ôl nes oedd y dŵr wedi sychu oddi ar wyneb y ddaear. Wedyn dyma Noa yn anfon colomen allan, I weld a oedd y dŵr wedi mynd. Ond roedd y golomen yn methu dod o hyd I le I gludo, a daeth yn ôl i'r arch. Roedd y dŵr yn dal I orchuddio'r ddaear. Estynodd Noa ei law ati a dod â hi yn ôl mewn i'r arch. Arhosodd am wythnos cyn danfon y golomen allan eto. Y tro yma, pam oedd hi'n dechrau nosi, dyma'r golomen yn dod yn ôl gyda deilen o lewydd ffres yn ei ffug. Felly, roedd Noa yn gwybod bod y dŵr bron wedi mynd. Yna arhosodd am wythnos arall cyn anfon y golomen allan eto. A'r tro yma, daeth hi ddim yn ôl. Hanes diolchgarwch. Mae pobl wedi diolch I Duw ers yr amser paganaidd. Yn y traddodiad Cristnogol, cynhelir diolchgarwch ar y sul agosaf i'r lleuad fedi neu gynheuaf. Fe dathrwyd trwy ganu emynau trwy weddio a trwy addurno. Yn ein heglwysi capeli a'n hysgolion, gwelir arddurniadau hardd o flodau, basgedi o ffrwythau ac yn fwy diweddar, dyniau a bwyd sych ar gyfer y fanc bwyd. Ar yr allor yn aml ceir torth o fara ar ffyrdd ysgub gyda siap llygoden fach ar ei ochr a diod o ddŵr. O dad yn deulu dedwydd, y deion a diolch o'r newydd, cans o'th law y ddaw bob dydd, ein lluniaeth a'n llawenydd. Meddwl am eraill. Rydw i'n lwcus iawn yn byw mewn gwlad bloth a thewel. Mae'n gennym ddigon o bopeth i'w gwneud yn gyfforddus. Rydw i'n diolch am fy nheulu a fy ffrindiau, fy athrawon am fy heganau a gemau Nintendo. Ond mae llawer iawn o blant dros y byd yn llwgio yn gorfod yfed dŵr budr sydd yn ei gwneud yn sâl ac yn byw yn canol y rhyfel. Mae llawer heb gartrefi ac yn cysgu allan yn mhob tywydd. Mae'n bwysig felly os oedd gennym bres I sbario ein bod yn ei rhoi I Oxfam Water Aid Shelter Cymru, Maxfam 10 neu'r Banc Bwyd. Diolch dad oedd blant a bydd, am bobl fe gynnes glyd, disg ni babi chwarae'n rhan, gyda'n gilydd am hob man.
Diolch. Di am Dduw sy'n heiddi ein diolch. I am Iesu, dirodd orau i bob un ohonom. O am ofalu. Diolch i Dduw am ofalu amdanom. Mae gennym fwyd dillad a chatref. O am llawer o pobl arbennig sy'n ein caru. Teulu, ffrindiau, teulu'r eglwys, cymdogion ac athrawon. Am chwilio. Helpa ni chwilio am ffyrdd newydd i warchod y byd a helpu pobl o'n cwmpas. Llysiau yn y ardd, blodau hardd a ffrwythau, diolch nawr am bopeth i Dduw. A dal yn y coed, cyndau yn y ceiau, diolch nawr am bopeth i Dduw. Llefrith wrth ein drws, bwydydd yn y siopau, diolch nawr am bopeth i Dduw. Dillad yn y llofft, gemau yn sagennau, diolch nawr am bopeth i Dduw. Yr 8fed Salm. O arglwydd einiwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Pam edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y llwyr a'r ser, a rodaist yn ei lle. Beth yw dyn, i ti ei gofio a'r teulu dynol, i ti ofalu amdano. Eto gwneithos ef ychydig islaw Duw, a'i goroni ac ogoniad ac arhydedd. Roes iddo awdurdod ar waith dy ddwylo, ac gosod popeth dan ei draed. Defaid ac ychan i gyd, yr anifeiliaid gwylltion hefyd, ac adar y nefoedd a physgod y môr, a phopeth sy'n trawmwyn o llwybrau'r dyfroedd. O arglwydd einiwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Dyw am wnaeth y ddaear, mor rhyfedd ac mor hardd, yn sersio ni i warchod fel gerddwr am ei ardd. Mae de'r Duw yn ein gofon ni, o gnawn ni'n gorau drosti hi. Dŵr yn ffrydiau gloyw a bwrlwm yn ei can, sy'n llifo i lawr o'r bryniau i gadw'r byd yn lan. Mae dde'r Duw yn ein gofon ni, o gnawn ni'n gorau drosti hi. Toreth fawr o gnedau sy'n tyfu yn ein byd, y goscaiff rhaid ni rhannu bydd digon i'n bwydo i gyd. Mae de'r Duw yn ein gofon ni, o gnawn ni'n gorau drosti hi. Arglwydd mawr y cyfrinacha, ti yw'r saer terfyna'r rhod, artist cain yr holl ddirgelion, a chynllunwyr ein holl fod. Creaist fywyd o'r anynau, a rhoi chwildro yn yr had, rhannu ior wnes di oedd stordy, am rhisiadwy olydd rhad. Arglwydd cyfarwyddan hymchwil a goleua'r deall hwn, gad i'n dreiddio i'r hanfodion ac am gyffred cread crwn. Boed i'n feddwl fedru canfod, gallu mwy na gallu dyn, a phob arbrawf yn datgelu, gronyn bach yn fwy o'r llun. Diolch am bob tymor yn ei tro, am ddyddiau heilog a glaw i dyfu'r cnydau. Arglwydd, gwrando ein gweddi. Gweddion dros wledydd ble mae llifogydd yn chwelu cartrefi, ble mae corwyntoedd yn difetha pob peth,
a diffyg glaw yn achosi sychder a newyn. Arglwydd, gwrando ein gweddi. Gweddion dros wyddonwyr a meddygon sydd yn ceisio ffyrdd i drechu'r feirws Covid. Gweddion y gall pawb weithio gyda'i gilydd i gael ateb ffydd lles pawb. Arglwydd, gwrando ein gweddi. Gweddion dros heddwch yn y byd. Bwyd i arweinwyr gwahanol, wledydd pwerus, ymddwyn yn ddwyth a meddylgar, gan gofio'r tlawd a'r anghennus. Arglwydd, gwrando ein gweddi. Gweddion dros ein hunain a'n cymdeithas. Boed i ni fod yn garedig a hael, gan wneud yn fawr o bob talent sydd gennym. Arglwydd, gwrando ein gweddi. Gweddion y bydd cymdeithas yn anelu am heddwch, cariad, ffydd, gobaith a llawenydd. Yn enw Crist, Amen. Gwasanaeth diolchgarwch, felly gweddiwn. Dduw'r creuwr, a greodd yr enfys fel atgof o'r cyfamod a wnaeth gyda Noa, a'r holl greadigaeth, gan addo i fod yn bresenoldeb o gariad a chymorth i ni. Heddiw, rydym yn ddiolchgar am yr holl wahanol lliwiau sy'n perthyn i'n byd. Y ffrwythau a llysiau hyfryd sydd mor flasus. Diolchwn am olau'r dydd a ddywyllwch y nos. Am harddwch y tymhorau ac am batrwm natur, ac adegau hau a medi. Diolchwn am deulu, ffrindiau a phopeth sydd gennym, a helpa ni i gofio ac ymestyn allan i helpu eraill. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fod o gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.